tungkol sa pagninegosyo. Magdadara nin kadagdagang impormasyon mapadapit sa mga diretsos nin mga konsumidor asin mga giya kung paano maging mga responsableng parabakan. Usapang consumer at negosyo. Mataon pagnigbib sa mga matrayumpong negosyante asin sa mga establishmento di negosyo na may marhayin na kontribusyon sa komunidad. Usapang Consumer at Negosyo. Madadangog na kada primero Biyernes kan bulan, alas 11 sagkod alas 12 minuto. Ihahatod sa Indo kan Department of Trade and Industry Regional Office 5. Usapang Consumer at Negosyo. Abangan! Maray na aga po sa tuyang mga paraan tabay, digdi sa programang Usapang Consumer at Negosyo. Welcome po digdi sa isa na namang edisyon, kainin sa tuyang programang Usapang Consumer at Negosyo. Ngunyan po, August 21, 2026, third Friday, kang bulan pang Agosto, kaya yaon po kita, mag-iiribahan na naman kita sa loob ng sarong oras. Makakaiba tango niyan ang satuyang mga resource persons. Igwa kitang duwang resource persons ngunya na aga. Mamaya po ipapamitbid ta ini sa satuyang mga paraan tabay. Dahil ta fiesta official ngunyan, holiday po sa mga government agencies, buda syempre siguro sa iba man ng mga private offices nag-observe man sinda key holiday so aram ko na kadakol ang mga nagdadangog sa tuya sa radyo sa loob kan sa tuya mga harong nadadangog kita sa 729 kilohertz as in syempre naka-live man po ini sa Facebook page kang DZGB News online, kaya maski po so daing radyo, so igwang mga internet connections, madadangog kita live sa Facebook page. Madadangog asin mahihiling po kita sa Facebook page ka nga DZGB News Online. Asin syempre, sinishare mi man po inisa sa muyang DTI Region 5 Bicol Facebook page. Ayan. So sa giraray, iyo po ini ang sa inyong makakaiba sa radyo si Bem Romano Birago. Dahil po kamo magliwat ni istasyon kasi sabi tabaga kaso bago sa introduction, ini ang programang magtatao sa tuya ning giya kung paano kita magiging mga responsableng konsumidor. Kasi syempre, maaaraman taman po or ma-remind kita kan sa tuyang mga diretsos, no? Mga diretsos bilang mga konsumidor. Igwa baga kitang mga consumer rights, no? Igwa kitang 8 consumer rights, no? Pero sa ngunya na aldaw, sa ngunya na oras na programa tang consumer at negosyo sa loob din sarong oras, sa tuyang tatauanin emphasis itong siguro sa mga diretsos ta or nagkapira sa mga diretsos ta ang maaagihan ta sa loob kaining sa tuyang pag-ulay-ulay sa loob din sa oras. Ito bagang inaapod tang right to safety, no? Kaya unya na aga pag-uulayan ta itong manunungod sa product standards, no? Aram tabaga na gabos na mga bagay na binabakal ta, gabos na mga bagay na ginigibo or pinoproduce, minamanufacture, igwaya na pigsusunod na standards. So, pag nadaramog ta ang tataramo na standards, ano ang naglalaog sa satuyang mga isip, no? Pag sinabing standards, kalidad, no? Kalidad, yaon, so safety. So, yan po ang mga nagraralaog sa satuya. Pati nga ni baga po ang inaapod na Philippine Standard Time na pinapatupad po yan kang satuyang Department of Science and Technology, yung pag-asa, no? Igwag sindang Philippine Standard Time. So, sa muya po sa DTI, igwaman kitang inaapod na product standard. So, sa laog po nin sarong oras na pag-ulay-ulay ta, sa tuya po ini nga pag-ulay-ulayan, as in, syempre, siguro, ipapaabot ta po sa satuyang mga paraan tabay, itong mga produkto na dapat
magsunod duman sa standards na pinapatupad kang DTI. Iwakat ang pigaapod na mga mandatory products. Ano po? So, tataod-taod, i-discuss iyan kan sa tuyang mga resource persons. And then, kaya nga ni si DTI, nagigibo siya ki regular na monitoring and enforcement activity para i-check kung ining mga produktong ini na nahihiling ta sa merkado ay nagsusunod sa tamang standard. As in, mamaya, syempre, i-specify ta din, i-emphasize ta kung ano itong mga basic na dapat hanapon ta nganing magpapatunay na ining produktong ini nag-agi sa tamang proseso. Ano po? Ayan. So, day ko na po pagparapahaloy-haloyon pa, ipamidig ko na po ang sa tuyang makakaulay ngon niya na aga, digdi sa tuyang programa. Yaon po ang sa tuyang mga pag-iribas sa DTI Regional Office, sa Consumer Protection Division, kang DTI Regional Office, yaon po dyan si Ma'am Rona Panganiban, ang Senior Trade Industry Development Specialist, kang DTI RO or Regional Office Consumer Protection Division. Miss Rona, bation ta po ang satuyang mga paraantabay, digdi sa satuyang programa mo niya na aldaw. Good morning, Ms. Ben, and good morning man po sa gabos na nagdadangog po dito sa programa Tapaunyan sa Usapang Consumer at Negosyo. Yan. So, okay. So, kaiba ta pa sa tuyang pag-ulay-ulay mo niya na aga, digdi sa programang Usapang Consumer at Negosyo, yaon po kaiba ta si Sir Ralph. Sir Ralph. Siya po sa na Senior Trade Industry Development Specialist kang DTI Regional Office 5 Consumer Protection Division. Maray na aga, Sir Ralph. Bation taman po ang satuyang mga paraantabay. Kunya na aga? Maray na aga po, Miss Ben and Miss Rons. Salamat man po sa labos po na paraantabay. Rest assured po, again, sabi nga, in-explain ni Miss Ben kanina, nakul po kitang mauukudan niya na magagamit sa tuyang pang-oral daw. So, sana po magnawag po ako sa team. Good morning po. Okay, ayan. Okay, so sana may maopdan talaga naman kita sa laog kaining pag-ulay-ulay ta digdi sa satuyang programang Usapang Consumer at Negosyo kasi di ba mas maray na pinmi kitang na refresh kay itong mga dapatang hilingon kung kita nagbabakal ki mga produkto, lalong-lalo na itong mga produkto na pwedeng magkausa ki kan sa tuyang magkausa ki danger sa satuyang mga buhay, as in sa satuyang mga propiedad, mga properties, life and property, so ayan po, siguro po nanta ini sa diit na introduction, kasi dapat pag nagbabahal kita ki mga products, lalong-lalo na itong inaapod na sa DTI na mandatory products. Ano po ang dapat na hilingon kan sa tuyang mga consumer, kan sa tuyang mga ka-consumer? Sisay ang pwede magsimbag tabi. Kung ano ang basic na dapat hilingon pag nagbabakal ki sa rong produkto, lalo na itong mga mandatory products. Please go ahead. Ako na lang po, minor Miss Ben. Okay so, sa pagbakal ta po kan mga produkto, dapat sa pong hilingon, igwa kitang duwa na mark na dapat ta po talagang, either of the two dapat present po sa So, inot po, so pigaapod tang ICC sticker. Yan po ang itsura ka yan. So, makintab siya. So, mga latest mo yan, yan po ang itsura. Garo holographic siya, So, yan po ang saro sa dapat ang hilingon kung ang produkto po hali sa ibang bansa. Ano po? Okay. Ngunyan naman, kapag ang produkto po is manufactured naman, digdi sa tuyang nasyon po, sa Pilipinas, so pigaapod po na PS mark. Okay. So, ang itsura po niya, sugaro siya globe na may globe and then igwa siyang number
globe na may check, tapos igwang number, 4-digit number sa baba na nag-start sa Q tapos dash, 4-digit number. So yan po ang patunay na ang product pong yan ay nag-agi po sa pigapuntang mandatory certification. Igwa Okay. pong ang DTI po, pig-monitor mi po ang around 113 na products. Nakalista po yan. So, di ko na po saro-saron, pero hindi po sa mga classification niya. Household appliances, consumer electronics. Example po kayo ng household appliances, so electric fan, plancha, food mixer, rice cooker, mga araw po kaya, microwave. So, yaon po yan dyan sa mga household appliances. Iguang po kitang mga consumer electronics. Ano ini? So, mga common po. So, TV, DVD player, kung gwapang yan. So, yan po sa mga sa electronics na. Iguang po so lighting and wiring devices. So, hindi po medyo, so, medyo talaga dapat bantayan tayo na, So, hindi po sa mga Christmas lights, mga bumbilya, mga bulbs, circuit breaker, fuse, etc. So, sockets, mga araw po kaya, under po siya kayo ng lightings and wiring devices. So, iguang po mga steel products. So, ini pong BIGI steel pipes, tapos so mga steel bars. By the way po pala, sa steel bars, sabi ko pasubago, ang kay puntang hilingon sa PS Mark Buda ICC, ang steel bars po kaya, kung hilingon mo, manipis ba siya, garuday man magkaos to itong ICC o PS Mark. Ang tigihiling ta po, pag-abot po sa steel bars, so markings po, igwaya na every meter, mahiling mo sa logo kan, manufacturing company. So, mahiling ta po yan sa steel bars. Yan po ang hiling mo pag-abot sa steel bars. So, igawang po kitang pig-upload ng mga plastic pipes and ceramic products. Yan po. So, potable water pipes. So, mga tubo po para sa tubig, sa inuman ng tubig. So, yan po. Dapat igwaman po yan. Ang kada metro man po kaya, igwang PS Mark or ICC. So, mahilig po yan. Pag binirikta po yan, ang so tubo mismo, mahiling taduman so markings. Aside pa sa markings, iba pa yan ng mga labels. So yan po so dapat ang hilingon So igawang po sa cement and other construction materials. So dapat mo igawang po yan sa PS Mark or ICC. So mostly PS Mark po ang igawa ka yan. Yan po sa Portland cement, mga kasabay po dito sa plywood. So igawang po yan, kada pidaso po pala dapat igwa siyang kamong mahiling na PS Mark or ICC. So kada pidaso po yan. So dahil pwedeng nahiling sa saro, igwa, pareha sa produkto saro. Wala sasabihin, okay lang yan kasi inimang pong kaparehas niya igwa. Dahil po pwede. Dapat po, kada pidaso ka yan, igwang markings. So, igwang po mga glass products. So, kabilang po dito, flat glass, laminated safety glass, bent glass. So, yan po. Then, another category is yung mga chemical products. Yan po, so, yaon dyan. So, brake fluid kan motor. So, dapat po, pilingon ta na ang nagbabakal ta na brake fluid. So, subuti po kayan, igwang either ICC or PS Mark. Karami naman po delikado kung sakaling day baga mag-work. So, brake So, dapat po i-check taki marahay. May mga common naman pong brands kaya na igwa talaga kay ICC or PS Mark. Another category po is the automotive-related products. So, yan po. So, helmets and their visors. So, yan po. And lastly is the other consumer products. So, yaw na po dyan. So, lighter, matches. So, pati po, puro budak lighter, igwa po yan dapat PS Mark or ICC. And, so, permit na pong pigagamit, LPG. So LPG cylinder dapat igwa. Pati po sa host kan LPG, dapat igwa po yung PS Mark or ICC. Pati po sa mga, kung aram niyo po sa mga common sa mga butane, so dapat po igwa po yan.
delikado yan kung sakaling din nag-agi sa standards. So, Okay. yan po, sa ngunyan, Miss Ben, sa mga Opo. mandatory products na. Yes, oo. Sa Ralph, igwa kitang pinapahiling sa screen, no? Nag-share Yun po. screen gari si Miss Ron itong mga ICC stickers and PS Mart. Miss Ron, pwede mong i-explain ano ba ang pagkakaiba ka ining lalong-lalo na ining ICC sticker na yaon digdi sa right? Buda, ining duwang PS Mart. May pagkakaiba ba ini, Miss Ron? Yes, Miss Beng. Opo, magayon pong haputian. So, primero po, ang pagkakaiba po kayong duwa, ini po sa left side, na hilingin do, ini po ang sabuyang PS Mart. So, hindi pong PS Mart, mahiling pa po sa mga produkto po na digdi po siya pig manufacturer or hindi po digdi po sa Pilipinas. So, tandaan na po na ini pong PS Mart, dapat po pag nahiling pa po ini duman sa mga pigsabi sa i-enumerate po kanina Mr. Ralph, iba po siya dapat kaiging logo na ini, tapos makulang po siya bastang logo, iba po siya dapat sa baba na nakalaag na license number. Ano po, kasi ang iba po may, minsan, yan pong nakalaag lang na globe na may check, wala pong license number sa baba. So, importante po siya na may license number para duman sa po mahihili kung talagang Okay. talaga inisyuhan license po kung sa tuyang Bureau of Philippine Standard System. So, digdi po siya dapat, digdi po minanufacture ini pong mga produkto pong ini na may PS Mart. Okay. Oo. Miss Ron, medyo nagchachapi-chapi kang diit. Ining duwang PS Mart baga, Miss Ron, ang saro nakalaag digdi na ang hiling ko, product safety, and then ini, product quality. Ano, dapat pareho ba siya nakalaag? Dahil ko na-pick up na maray. Ayo po, Miss Bem. Oo nga, no, product safety and product quality. Saro lang po, Miss Bem, ang nakalaag. Kita po na in one product, saro lang po ang nakalaag dyan. So, it's either po, it's either product safety or product quality. Isa po sa baba, may license number po na nakalaag. Ano po? So, either of the two. Opo. Tama ba? So, kung mahiling mo ang product safety na ining mark, pwede na yan. Itong product quality, iba man ito. Okay man ito. Pareho lang siya, Miss Ben. Opo. Kasi safety. Saan mahihiling? Oo, saan mahihiling itong product quality, buda itong product safety? Ano mga produkto ba? Opo. So, ang mga produkto, Miss Ben, na may araw sa pong PS Mart, yung mga locally manufactured po, ano sa mga lilig po sa Pilipinas, halimbawa ngayon po. Usually, pag nagbakalbaga po ngayon ng electric fan, ang iba po kayan, naka-engrave lang mismo siya sa packaging, sa kahon, sa box ng electric fan. So, ang iba naman po ngayong appliances, sticker po, nakadupot mismo duman sa produkto. So, yan po. Kita po mahilig po duman. So, it's either po yaon siya sa packaging, naka-print na po siya mismo duman sa packaging, or nakadupot po siya duman sa mismong produkto. So, kung both po siya, Miss Ben, basta dapat igwa po talaga siya. It's either nakadupot siya sa produkto or naka-engrave na siya, or naka-print na siya sa packaging. Okay. So, pag nahilingin da ang ining PS Mart na pigpapahiling ta sa screen, ibig sabihin po kaiyan, iyan ang mga produktong iyan gibo sa Pilipinas. Opo, tama po, Miss Ben. Oo. Kasi, apod ka ni, digdi lang ini sa tuya pig manufacture, that's why, ini ang mahihiling pang marka sa mga produkto na binabakal nindo. PS Mart ang apod. BPS, Bureau of Philippine Standards. Ang PS, Product Standard. Ano po? Okay, so, digdi naman sa ICC, Miss Ron, magkaiba ini? Iyo po, Miss Ben. Magkaiba po siya kasi may mga versions na po ito, mga versions na po ito ng piga-apod ka mga ICC. So, hindi po sa left side, mahilig po sa gilid, sa lag na year, valid po ini from 2018 to 2020. So, iyo po ini. Okay. Ini. May naman po, ang common po dito sa duwa, pareho po siya may QR code. So, iling sa right side. So, effective ini from 2021 to present. Okay. So, iling na ICC sticker, mahihiling pa po ini duman sa mga produkto na minanufacture po or inibo sa luwas po ng Pilipinas. Or Okay. Okay.
So, pag duman po siya, pig manufacturer, so ICC sticker po ang mahihiling sa. PPS Mark, ini po, baga may QR code po. Mismo na, mahiling sa ini ICC stickers, may QR code po siya. So, ini QR code na ini, pwede po Pag in-scan mo? Pwede po ini-scan. So, inot na inot po, ikaw po kitang ICC verification app. Pwede Okay. po ito sa tuya pong Google Play Store po. So, pag dinownload na po ito, once na mabakal po kitang appliances or any products na may ICC sticker, dahil ito po, pwede ito pong i-scan in QR code. Tapos, pag in-scan pa po yung QR code, maluwas po duman sa ICC verification app to details kang manufacturer, kung sisay kung manufacturer, or kung anong company po, kung ano po, ito sa mga details. So, kung ano din sa produkto po na in-scan. So, dapat po kung ano sa produktong in-scan versus duman po sa actual product po na nasa merkado. Para ma-verify ka po, na legit po itong mandatory product na ito na may ICC sticker. Okay. Ang PS Mark, di ba po kitang nade-develop na app only for those po na mga products na may ICC sticker. Pero I think sa way forward naman po yun sa po yung BPS para po ang pag-identify kasi may link po magaling sa PS Mark, may license number po siya. Wala po siyang code as compared to the ICC sticker. Opo. Okay, so ayan, so mga naka-Facebook Live po or so naka-YouTube, no? Kasi nahiling man kita sa YouTube channel kang DZGB. Yan po ang pinapahiling tang mga marka na dapat mahiling nindo. Iyo ang dapat nindong inot na hilingon kung kamo mabakal ki mga produkto, especially itong mga produkto na under mandatory standards. So siguro tawan ta ki diit na pakonsuelo Miss Ron as in Ralph ang sa tuyang mga paradangog lalong-lalo na so nakaantabay sa tuya ngunyan live, no? Pwede bang hilingon nindo sa mga appliances nindo sa indo mga harong, sa mga yaon sa harong, hilingon nindo sa mga appliances nindo sa indong mga harong, i-check nindo kung may PS mark or ICC sticker. And then, kung pwede picture nindo, isend nindo digdi sa live feed kang sa tuyang programang Usapang Consumer at Negosyo. As in, tatawan niya mo kamuki, diit na pa konsuelo. Igwa kita Miss Ron, na ipapanaong gift certificate. Tama Miss Ron? Naka-mute ka, Ron? Ron, di ka nadangog. Okay, naputol ka. Tama Ron, pwede kitang magtaok gift certificate duman sa tuyang mga paraan tabay na maka-check kang mga appliances ninda sa mga harong ninda, tapos i-picture ninda and then i-send ninda digdi sa live feed kang sa tuyang programang Usapang Consumer at Negosyo. Ayan. Kung sisay ang inot na makakapahiling, po Ron? Medyo choppy ka Ron. For 300 po, Ms. Bem, na gift certificate po ang pwede ninda pong ganahan. Pero ito Ron, 300, tama ba? Opo. Oo. 300. Opo, 300 peso worth of gift certificate. So, kung sisay man po so enot na makapahiling digdi sa tuya, kang mga appliances ninda, so picturean lang po ninda, so appliance or kung anong gamit sa harong na igwang PS Mark o the ICC sticker. Ayan. Sige na po, i-send lang nindo digdi sa comment section kaining sa tuyang live feed na Usapang Consumer at Negosyo. Po? Okay, so sa pagpadagos ta kan sa tuyang programa, sabi ko nga ni Kasubago, igwa kitang ginigibo na monitoring and enforcement activity, twice a year yan, kung di ako nasa sala. So, scheduled na monitoring and enforcement activity. But, other than that, ang sa tuyang mga provincial
counterparts, no? So mga nasa field, regular ang sa indang monitoring and enforcement activity. So ngunyan, ano nang bulan ngunyan Agosto, igwa kitang i-share sa indo na result, no? Result kang sa tuyang mga isinagibong monitoring and enforcement activity para mahiling kang sa tuyang mga paradangog or maaraman kang sa tuyang mga paradangog kung ano itong mga pirmi na violate, no? Kung ano itong mga common violative ano nga na punta ka itong mga products, no, na pirmitang na dadakop nagva-violate kay itong inaapot tanganing product standards, no? Product standards law. Ayan. So siguro Miss Ron, i-share ta ano po kung ano ba itong mga common. Di ba iwa kitang ginibo na parang analysis kung ano itong mga produkto na nadakop, kung piraso, kantidad, ano, as in sa kada probinsya ba yan, Miss Ron? Tama ba? Tama. Opo. So kung igwa kang i-share na slide para mahiling man kang sa tuyang mga live viewers, no? Tama, Ron? Sige po. Siguro po i-narrate pa na lang po. So, yung sabi mo po nga, Ms. Deb, kanina, every month po or on a monthly basis, on a regular basis po, nag-monitor po sa tuyang provincial offices to ensure na compliant po sa tuyang mga negosyante, especially po naman sa product standards ito. So, ang regional office po, ang DTI Region 5 po, nagigibo din po, itiga po sa regional enforcement and monitoring activity. Ron, medyo choppy ka, Ron. Sige, Ms. Deb. Tama, nadadawag mo, Ralph, si Ron? Medyo, Yes po. Nadilawag ko. Medyo maluya lang. medyo maluya. Ano daw, tabi, Ron, kang audio mo. Sige, Ms. Deb, madali lang po. Pwede po, i-ano mo muna kay Ralph po. Ralph, pasuyo mo na po. Mahanap lang ako kung ibang earphones po. Baka hindi lang po sa earphones po. Sige po. Sige po. Ako. Opo. Miss Bem, ako na po muna, no? Habang Okay, nag-aayos sige. kami. So, yun, ini si Ralph Buda, si Ron, nag-iibay ni sa team, no? Ang mga enforcers, sinda po, sa mga nag-iikot, sa samuyang, igwa kitang pigaapod na regional, enforcement team, po. So, sinda po nag-iikot. So, siguro, Ralph, pwede mo i-share sa Sabuya, itong mga common products na violative, no? Especially itong sinasabi tang standards Sige po. law. Opo. So, itaw ko muna sa last year, bilog na taon. So, bali po ang number 1 pag-abot sa kantidad kan mga na-confiscate na violative products, ang pinakahalangkaw po is low carbon steel wires. Last year po niya, so pigapod ta po na alambre. Yan po ang pinakahalangkaw. Siya ang number 1. Ang number 2 last year is lighter. So although ang lighter baga saradit lang yun, date lang ang presyo, but volume po ini kaya medyo second siya pag-abot sa pinakahalangkaw na kantidad na nakumpiskang product last year. And pangtulo po is the monoblock chair or stools. So saro man po yan sa tuya kung pigmo-monitor ng mga yan. So yan ang mga monoblock ta kung substandard baga tinukawan ng pasa. So aksidente So yan po sa pangtulo last year So ngunya naman po since pa man tapos ang taon, but nagkandak po ang DTIP regular monitoring. And aside sa regular monitoring, so pigaapod ni pong regional enforcement and monitoring team. So nakaagi pong June, so nag-ikot po ang buong regional office along with the enforcers. So ini po sa mga violative products po na nagkadara ko mi po So first giraray sa low carbon steel wire or sa mga alambre. So pirmi po yan. Ano ang nahiling mi sa field na
kumbaga common na nahiling sa field kung ang sarong alambre ay igwang kumbaga possible na substandard. Kadalasan po kayan, so mahiling ninyo, nakabalot lang siya sa sako. Sarong rolyo po kaya, nakabalot lang sa sako and warang nakalaag na any markings. So, red flag na po yan. Pag nakahiling ka mag-aarog kaya, dahil yun na po pagbakalon. Possible po na substandard yan. Another is yung UPVC potable water pipe. So, saro man po yan sa mga nagkaaragihan mi po na kinonfiscate mi ng mga violated products. Another is PE, potable water pipe. So UPVC po, so matagas po yan, so garo kulay blue. Naman pong PE, most likely kulay itom siya. So kasubago po na sabi ko, ang paghiling po kayan per meter dapat igwang markings. Mahiling nyo duman sa PS mark ICC. So kung bako man po per meter, basta po sa buong laba kayan, ulit-ulit po yan, mahiling nindo. Ibirik nyo lang po kung sakaling i-inspect nyo siya. So another po is non-refillable LPG cartridge o surbutane. So actually, even last year, yan, pirmi pa po kami nakakahiling kayan ki mga warang PS mark or ICC. Another is yung sanitary ware, toilet bowls. So, pati po ang toilet bowl kasabay po yan sa mandatory product for certification. So, i-check naman po kung may ICC or PS Smart. So, yan po sumikailing may. Then, igawa pong mga electrical tape. Another is yung inner tubes. Tapos, GI steel tubes. Another po, so LPG hose. So, check naman po yan. Extension cord. Tapos, circuit breaker, incandescent lamp, LED bulbs, fluorescent lamps. So, monoblock chairs, steel tubes, rice cooker, plugs, socket, oven, rice cooker, electric fan. So, yan po, sa ngunya na pag-ikot ni last June, yan po sa mga produkto, region-wide po yan nag-ikot po kami region-wide. Yan po sa mga produkto na na-confiscate may dahil wala po kayo ng mga markings na kaipuhan. So yan po, Miss Bem. Okay. So ito nga na-mention ni Ralph na mga produkto, ito sa mga produkto na kadalasang nahihiling ninda na may violation, no? Sa pag-ikot ninda sa bilog na rehiyon, kadaklan duman sa mga nahiling nindang violative product, itong mga produktong na-mention ni Ralph Casubago. So, Ron, kung ready ka na po, yes, pwede naman ipahiling itong kung ano talaga, so itong na-mention ni si Ralph para magkaigwasinda talaga picture, no? Kung ano-ano itong mga produktong pirmi na hihiling ta sa market na mga violative products. Pwede ka na, Ron, mag-share? Actually po, wala po akong yung i-share, okay. Lang, Miss Ben. Ano ang i-share pa? Day ko lang po sure, ganun man po na-share ni Sir Ralph. So, comparison po, last year versus this year po na kasi po, as a result po, kung pag-iikot po, kumpira sa firms na na-monitor, so, and kumpira po sa na-issue po na notice of violation, and duman po sa mga violative products po na nagkadarakop, kumpira po sa worth ka ito, or sa amount po ka ito, ka itong mga products po na itong per province, kasi kanina baga po, big-enumerate na po ni Sir Ralph, kung ano-ano po sa mga common o sa mga products po na violative products po na okay. po. So, ang po, Miss Ben, so ngunyan po na Regional Enforcement and Monitoring Activity, nung May and June po siya kinanda. So, all in all po, naka-issue po ang team in the 6 provinces, a total of 56 na notice of violations. So, out of the 56 po, ang estimated cost ng violative products, nag-total po siya, Ms. Ben, 651,503.
So, yan po siya. So, may breakdown man po siya per province. So, ang pinakadakula lang dyan, Miss Bem, isuhali po doon sa Satuyang Province po sa Camarines Sur. So, inabot po siya ki 460,935. So, ang kadakol nga po doon talaga, Miss Bem, is nung pig-mention kanina ni Sir Ralph na siguro consistent na ini Miss Bem na number 1 na nadadakop ini pong low carbon steel wires na mga na violative product na wala po talaga siya key required na ICC na quality markings po or itong piga-apunta po na PS mark or ICC sticker na nakadukot po duman sa produkto. So, yun po Miss Bem. So, as compared naman po naman sa NOVs issued, medyo nagdakol man po so na-issue ang notice of violation po kasi noong 2025 50 lang po na establishments ang na-issueanta, while ngunya na 2026 is 56 po ang na-issuehan na notice of violation. So, yan po, Miss Bem, ang ang regarding po, or manungod po duman sa satuyang result po, kang satuyang regional monitoring and enforcement activity na pigigimot na po regular, every pag May and June po. And then, yung mga provinces po, syempre, may regular monitoring po sinang monthly. Itong piga-apod na pong fair trade laws po para ma-enforce na po itong mga fair trade laws po na pagpapatupad po kang DTI. Miss Bem, nakamute ka po. Siguro para na din sa kaaraman kan sa tuyang mga parantabay, no? Siguro dapat din maaraman ano ang ginigibo kan DTI digdi sa mga violative products, no? As in, ano man ang penalidad kay itong mga tindahan na nadadakupan or nahihilingan, nadadakupan kaining mga violative products. Syempre, igwa ining mga penalties, no? Kasi ano man itong mga dapat sa padagos na pag-educate, DTI, pagpa-seminar, padagos pa man giraray ang mga pagtinda kaining mga retailers, kaining mga products na nagsusunod sa product standards. So enod kong hapot ron. Ano ang ginigibo digdi sa mga violative products? Opo. Yan Miss Bem, magay nahapot po kasi sabi ta nga po since violative products nga ni po ini nagka-confiscate or nagkadarako po, di po siya na dapat magamit ka mga consumers or magdakol pa po sa merkado or maibenta pa po, ma-offer for sale. So, iyan po, Miss Bem, once na napatunayan po na talagang violative iyan, halimbawa nag-agi na po sa due process po sa DTI, nagkaigwa na pong formal charge na pig-issue ang sa provincial offices, during the course of monitoring and inspection, Miss Bem, data po tulos iyan po pigkukua. So, yaon lang po muna yan sa tindahan. Di po nila lang iyan pwede hiroon, di nila pwede ipabakal. Pig-i-issuehan ta po yan, Miss Bem, na selyo na di po dapat ninda paghiroon. So, nag-i-issue po kita preliminary preventive order, nakalaag po duman na until hanggat di pa pong result. So, sa tuyang pinagsisagibo na kang monitoring enforcement, di po ninda pwede paghiroon. Once na napatunayan na po, may formal charge na ang provincial office na forward sa to, and once na nag-hearing na po yan, may preliminary determination na, and na-find out na talagang violative hindi talaga po siyang quality marking. So, pig-surrender po yan, Miss Bem, sa tuya ang mga tindahan. So, sinda po kaya nang nagdadara sa DTI po para po i-surrender po sa tuya yung violative products. And kitaman po sa DTI, nagkakaigwa man po kita ang activity na destruction of uncertified products po para diin na po ini magkalat po sa merkado and ma-ensure ta na diin na po talaga ini magamit po. Kaya ito, Miss Bem, gari kang, di ko na kumunyan kaya ang paglaog ko sa dito, ay di na ako naka-encounter kaya ito. Kaya ito, pigdodonate, gari na daw ko pigdodonate po sa mga schools or kung ano man. Pero usually po ngunyan, ang pigigibot na po is talagang pigdi-destroy na po siya ining mga violative products po. And ang once na na-destroy naman po ini, pigpangabakal ta sa junk shop. So may income pa po digdi si ang gobyerno po. Kasi napapaduman pa po siya sa treasury. Ito mo nakabaklan po kaya ito dinestroy ng mga uncertified products po. So ito po so inot po, Miss Bem. So patuwa mo pong hapot, so may kaakibat po ining panalidad. So, tama po So, once na
masabi po baga nataangaya pag in the course of our monitoring inspection matabi ang tindahan nataangaya tabak kami ngaya ang pigdadakop nindo baka ngaya sa source dapat ngaya duwa ngaya kamo pagdarakop kasi ano man lang po ngaya kami nagbakal man lang ngaya kami kumbaga gani consignment bisbem dineliveran lang sinda ka ito dapat naado man sa source so di po as retailers as wholesalers may responsibility po kita nakaakibat na dapat big observe naman po as retailers na ensure ta po na bago dapat ipabakal ang mga produkto, ensure ta na igwang quality markings po ining mga produktong ini. So, ang mga provincial offices po, naghandak man po yan Ms. Ben Puro Pirmi, capacity building, capacity training, sa tuyang mga business owners to inform them po kay ini pong ipigpapatupad ta pong fair trade laws, especially the product standards law, na ini pong mga produkto, iwa po talaga siya dapat na quality marking. So, po, dapat na excuse na na sabi baga po, ignorance of the law excuses no one. So, yun po So, dapat po as retailers, may responsibility po kita na i-ensure po na pigpapabakal na produkto is nag-agi po siya sa standards po. May po siya, may quality to ensure din po na safe ang satuyang consumer. So, sa penalty Ms. Bem, pag sa retailers and wholesalers, ang pinakababa kaya Ms. Bem na penalty is amounting to 25,000 po. So, medyo magabat po ang ang penalty pag-abot po sa tuyang mga wholesalers po and retailers. Tapos, under sa EO 913 Ms. Bem, kasi yun po yung basis po kang sa tuyang penalty. So, sa wholesaler and retailer, dealer, and agent, yun po ang pinakababa. Basic fine is 25,000. Tapos, pag-abot naman Ms. Bem, sa mga manufacturer, importer, or service providers, ang pinakahababa po na penalty under first offense is 50,000. So, first offense po yan. Pag second offense, 75,000 na po yan kay manufacturer or importer. Pag third offense and fourth offense, 150,000. So pag abot naman po sa wholesaler and retailer, so sa kuyang mga tindahan po, ang basic fine po, first offense is 25,000, second offense is 50,000, and ang third and fourth offense naman po is 150,000 pesos din. So, yun po, medyo magabat din po talaga ang penalty pag abot po digdi sa violation ng product standards law. So, as sa mga tindahan po, retailers and wholesalers, regardless of the size po, so dapat po i-ensure ta na once na may pigtitinda po kita ng mga products under mandatory certification, siguraduhin ta po na igwa talaga siyang quality markings po based sa tuyang product standards law. Ms. Dem, nakamute ka po. So yan po, Ron, para sa tuyang mga paraan tapay, sa mga ka-consumer ka, yan ang importance kang pagiging wais, pagiging mga mapagmatsyag na consumer, tanganing day kita madanyaran ang sa tuyang mga lives and properties. Kaya dapat kaipuhantang hilingon talaga ining mga produktong ini na sa tuyang binabakal. So, para sa mga retailers, siguro natauwa naman sinda mga leksyon kang mga nakaagi. So siguro dapat dahil naman mautro itong mga violations na na-commit ninda bilang mga retailers. Kasi syempre bako man iyan madali na magbayad. Sige sa na ngayang bayad, sige mabayad sa na ngayang kita penalty. Total kaini ngaya medyo magabat man. Imagine, 25,000. Yes, Ms. for Bem. Opo. Oo. Pag first offense. First offense, Tapos, may aggravating 25,000. pa kita, Ms. Bem. Halimbawa, nadakop ngayon siya ngunya na 2026, tapos within 3 years, nadakop giraray siya, tapos same violation sa product standards. Aggravating na po yan, Ms. Bem. So, ang penalty na kaan is 50,000. So, siya? So, very po talaga. Magabat din po talaga. No, magabat talaga. Kaya, siguro naman sa mga retailers na natawan na ki NOV or na tapos na na-issuehan na ki mga formal charges, siguro dapat din naman kita mag-utro kang pag-violate kang sa tuyang mga
pag-violate kaining mga laws na pinapatupad kang DTI. Ano po? Okay. So, yun. Miss Ron, ano pa ito? So, sabi mo, igwa ka pang isi-share na slide. Igwa pa ba? Di naman po, Miss Ma'am. So, ito Okay po. na. So, na-mention na po kanina kung pira Mr. po sa Ram. inabot ngunya na ano po, kasi medyo ano po talaga siya, though very babawasan man siyang liit, pero di po talaga nahali itong ano, di po talaga na-alleviate kumbaga itong mga mga violative products po. So, sabi ko nga po kanina, Miss Bev, sabi kang mga, pag nag-iikot baga po kami during monitoring enforcement, sabi kang mga negosyante, bako ngayon dapat kami ang pigka na dito, dapat na po sa source. So, Ikaw yun ito. po. Ayun po. So, in my point man sinda, pero as sabi ko nga po, sa product standards law, duman po sa DAO 2, series of 2007, may kanya-kanya pong responsibilities as retailers, as wholesalers, maski siguro anong kasalit ang tindahan, may responsibilities po kita na dapat i-make sure na ang mga produktong titinda po is may nag-agi po siya sa quality, ano po, may quality po siya para ma-avoid na po ining mga mga formal charge or mga kaso po once na naglibot po ang DTI. Kasi on a monthly basis, on a regular basis po, nag-iikot po sa tuyang mga standards officer po sa provincial office para po ma-ensure na actually, Miss Bem, minsan bako lang digdi sa regional office kasi igwa naman po kita minsan ang taga Fair Trade Enforcement Bureau. Nagbibisita naman po digdi Miss Bem, so bigaapod ng Kalasag. So may surprise visit din po sinda, nag-schedule po sindang visit digdi sa satuyang mga probinsya, mga piling probinsya po kung sa inang po yung nagbisita ko na satuyang Fair Trade Enforcement Bureau. Po sindang Project Kalasag kung sa din po nita, pigpapautog din po nita ining product standards law. So mga mandatory products under certification. Ito din po ang ninda, ang goal na ma-double check po talaga na compliant po sa sa product standards ini po mga establishments na covered po. Oo, sige. Okay. So siguro dapat masabutan na kan sa tuyang mga ka-consumers and also masabutan man kang mga retailers kung ano ang obheto kang DTI na ginigibo ta ining mga monitoring and enforcement activities. Siyempre, ang pinaka-objective kani is to ensure the safety of our consuming public, no? Yes, Ms. So, Ma'am. bako man ini para sa DTI alone, kundi syempre, kita lang su medium na parang kita lang su ginagamit na ahensya, kita su tinawan kimandato na magibo ka ining bagay na ini para ma-assure ang seguridad kan sa tuyang mga consumers. Ayan, okay. So bago kita magpadagos, igwa kitang viewer, pero di man siya nagsimbag, nagsabi lang siya, si Miss Glenda Banta. She is watching from Calzada, Ginubatan, Albay. So thank you for watching. Ma'am Glenda Banta, kung nagkadamog na po kamo kasubaagoy, igwa kaming pakonsuelo na kung pwede, tingnan nyo yung mga appliances nyo sa bahay or kung anong kagamitan sa bahay na merong ICC sticker or PS Mark. At kung meron kayong camera, cellphone, picturean nyo at isend nyo dito sa comment section ng Usapang Consumer at Negosyo dito sa DZGB Online, DZGB News Online. Ayan, okay. So para kung sino man ang makakapakita sa amin nitong mga stickers or marks na pinapakita namin sa screen, bibigyan po namin ng 300 peso worth of gift certificate galing sa Usapang Consumer at Negosyo ng DTI Regional Office 5. Ayan. Habang meron pa po tayong oras, meron pa tayong natitirang 10 minutes bago tayo magpaalam dito sa ating programa. At habang naghihintay tayo ng mga comments or yung mga screenshots ng kanilang mga ICC stickers and PS Mark. Sir Ralph, kung meron ka pa pong gustong sabihin para sa ating mga tagapakinig at taga-subaybay dito sa ating programang Usapang Consumer at Negosyo, please go ahead, Sir Ralph.
Opo, Miss Ben, salamat po. Additional reminder lang po ini sa mga retailers buda po sa mga consumer ano. Ito pong mga PS Mark tsaka ICC, igwa po kaya mga product na printed na siya duman sa packaging. Pero pag abot po duman sa mga sticker, dapat po ang sticker pag abot sa retailer, nakadukot na po siya. Bako sa retailer ang madukot ka ito. Ano, kung sakali po sa mga retailer naka-receive, for example, mga appliances or mga tiles or kung ano pong product po under mandatory certification. Tapos, to follow ng TIG, so ICC sticker ka yan, idukot nyo na lang. Di nyo po pag-accept na ron. Ano, so dapat po, pag abot sa Indo, igwa na po yan na ICC or PS Mark na sticker. Ano po? So, arog man po kaya sa tuyan po mga consumer, pag nahiling ka na wara tapos ang madukot sa retailer, dito po pag bakalon. Kasi under regular process po, dapat pag luwas ka yan, igwa na po yan kay ICC or PS Mark. Okay, oo. Dapat pag naka-display sa tindahan, yaon Igwa na na. nakadukot, Opo. no? So ICC sticker. Kasi ang ibang tindahan, igwa man ang gadga na mga nangyari kang inot na halat mo na nga yan, ma'am, yaon niya so sticker, dahil ko lang nga yan nadukot. So, bako iyan dapat ang mangyari. Opo. Opo. And another po, kung mahiling nindo, so may mga instances kaya na paano lumaraman na dinukot lang so ICC sticker. So pig-mention po kanina ni Miss Rona na ICC verification system, pwede nyo pong i-scan so babakalo nindo kasi minsan may nadakop kami kayan na in-scan niya so ICC sticker, for example, washing machine. Pag i-scan niya, ang nagluwas na information, ako man pertaining to that washing machine sa ibang product. So ibig sabihin kayan, most probably, dinukot lang yan kung sa ina ko ay itong ICC na sticker. So sa po yan sa mga tips sa Indo para masiguro po nindo ang sa Indong babakalo na produkto may quality. Okay, oo. So, Kailan po? ayan, oo. Salamat, Sir Ralph. So, we have to remind our listeners, ang sa tong mga consumers na they have to make use of the verification scheme, no? ICC verification scheme. Igwa naman sa nakitang mga apod kayo ni mga phones, mga smartphones, mga Android. Android. Oo, Android or itong mga iOS system, iOS. So, igwa naman iyan ng mga kapasidad na mag-scan. Mag-verify, mag-scan. Yeah, po. mag-scan. Kaya ito Through the mga QR code. Yes, so please make use of that. Kasi takulang tabang iyan sa satuya para ma-ensure para assured kita na iyan na produktong binabakal ta ay nag-agi sa tamang proseso, no? Na pinapatupad kang satuyang Bureau of Product Standards kang Department of Trade and Industry. Ano po? Okay, so Ron, igwa ka pa pong mga panghuring mensahe para sa satuyang mga listeners, digdi sa satuyang programa Usapang Consumer at Negosyo. Apa, Miss Ben. Thank you po, Miss Ben. So, idagdag ko lang din po, duman sa sinabi ni Sir Ralph. So, sa mga, both sa consumers po, and sa mga hardwares, retailers po, kasi duwabaga po, Miss Ben, mapigbabalance ita po yan, consumers and mga negosyante. So, i-ensure ta po permi that we observe the standards po or product standards or quality po once na po kita sa consumers pag nagbabakal produkto and sa negosyante po pag nagtitinda pong kaini pong mga products under mandatory certification kasi igawaga po kita Miss Bel na piga-apod na value for money Yes. So pag tigpa-patronize ta po or pag babakal ta po itong mga produkto po na nag-agi po talaga siya sa standards or product standards, ma-insure ta po na so paggamit ng kwarta, may ma-insure ta po so value for money po. So, yun kwarta ta po is napapaduman sa tamang sa may quality, sa may kalidad. So, mapagal talaga siya, Miss Ben. So, ang appliances ba mga gamit na may quality, na may standard, haloy iyan maraot. So, syempre,
ano yan, mga electronics, mga appliances. So, syempre, makakatabang din po kita sa environment, ma-reduce, magkakaigwa kitang reduction of waste, di kita magpaparatapok or magpapara-dispose kay ito pong mga produkto po na nagkararaot na di na talaga siya mahirahay kasi di siya nag-agi sa tamang ano po sa product standards po or duman sa nag-comply sa tuyang tiga-apod misdem na PNS or ito po sa pagpapautog kang BPS. So, yun po, syempre as consumers po, may enjoy ta din po ang satuyang right to ano po, right to safety po na pag tigagamit na po ini mga produktong ini, kampante po kita na talaga pong safe po kitang maggamit, safe po kita sa paggamit kiti mga produkto kasi pag may PS mark yan or ICC sticker or quality markings po, nag-agi po talaga siya po sa tamang proseso po kang standards. So, yan po. So, yan po ang mga nagkakapira pong benefits po kung nata po importantihon na i-observe na po or i-patronize na po permi ining mga products po na may quality markings po na nag-agi po sa PNS or sa pag quality ano po, parang may quality po talaga siya. So, yun, Miss Beth. Okay, salamat Miss Ron. So sa satuyang pagpadagos, bago kita magpaaram, siguro wala tantaan sa tuyang mga paradangog mga nagkapirang mga dapat nindang tandaan. Itong mga inaapot na bagang red flags, no? Sa pag-summarize kan sa tuyang mga discussions no nya naaga. Siguro haputon ta ang sa tuyang mga ka-consumer, no? Tama ba na ang sarong produkto daing malinaw na label, daing mga kulang ang information na sa tuyang nababasa at saka mga kahina-hinalang certification or marks, no? At saka syempre, magnalas kita kung ang binabakal pang produkto sobra naman kahababa kang presyo. Kung ikomparata sa normal na presyuhan sa merkado. So, yan po ang mga nagkapirang mga dapat ang tandaan na medyo kaduda-duda po. Ano po? So, and then, siguro pahabol na dapat din kita naghahagad si resibo. Kasi in case may problema sa produktong nabahalta, may makitang proof. Mabalik kita duman sa tindahan na binakalanta. Ano ang proof ta na duman ta binakal? So, pirmi talaga kita maghagad ki resibo or any proof of purchase. Ano po? Kaya sa mga arog kaining mga red flags, ano na po kita, magduda na kita. Dahil po kita basta-basta bakal na kainang produktong ingan. Kaya sabi nga ni Miss Ron Kasubago, ang DTI po, igwa kitang tuwang binamalatse, syempre bako sa nakita para sa consumers, para din kita sa mga negosyante or para sa mga establishments. No? Kasi, syempre, pinoprotektahan ta sa consumers, so dapat ining mga negosyante, tinuturuan taman ini kung paano mag-negosyo kitama. Ano po? Okay, so 1 minute na sana, matapos na kita kang sa tuyang programa. I-check ta mo na kung may singbag duman sa comment section. Parang mayo pa. Mayo kinagsimbag. Sayang man po ang premyo. Yung igwa pa kitang 1 minute para mag-gibo ka itong sa tuyang diet na exercise. Kung igwa ka mo mga appliances sa indong mga harong, i-check din do sa ICC or PS Mark kasi kung sisay ang makapadara sa comments, ako naghiling ako kayo ni igwa ining PS Mark. Anong product yun, Miss Paano Beth? ini? Ayan. Electric Ano ini? Heater? So, thermo baga? Electric kettle? Oh, yeah. Electric kettle. Ay, po. Igwa siyang PS Mark. So, igwa siya din. Ano po mismo sa Yaon digdi sa produkto Irarong. mismo, sa Irarong. Okay. So, daing simbag, daing nag-comment, digdi sa comment section, kang sa tuyang diet na exercise. So, mapo-forfeit so 300 peso worth of gift certificate. Paano na naman ito naman sa masunod tanga
edisyon kaining programa. So, salamat giraray, Sir Ralph and Ma'am Ron sa pakikipag-olay mo sa nindo digdi sa tuyang programa, lalong-lalo na sa tuyang mga ka-consumer na syempre kaipuhan ta pirming tawan kigiya, no, manunungod sa tamang pamamakal and syempre sa pag-exercise kan sa indang mga diretso. So sa giraray, ini po ang sa indong kailiba digdi sa programang Usapang Consumer at Negosyo, si Bem Romano Berango. Salamat po sa mga nagantabay. Sa susunod po giraray na bulan, sa bulan kang Septyembre, tama? Septyembre, ano? Opo. Bear month na pala, Bear no? month. Makaskason. Sa first Friday kang bulan na September, mag-iribahan po giraray kita sa siling na oras, alas 11 hanggang alas 12 minuto, digdi sa Usapang Consumer at Negosyo. Salamat, Ralph and Ron. Salamat sa mga nag-antabay. Maray na udto po sa Indoga, boss. Abangan sa Radyo DZGB ang programang Usapang Consumer at Negosyo. Programang magtataunin